sabeu què no sé? Una imatge del Sàhara. Quan veig la imatge, se'm venen al cap paraules com immensitat, arena i potser inclús vida. A vosaltres, quan veu aquesta imatge, quines paraules us venen al cap? Frontera. Campamentos. Justicias. Escasez. Familia. Humildad. Derechos. Desigualdad. Miradas. Nómadas. Identidad. Tristeza. Comunidad. Cooperación. Pueblo. ¿Qué sentimiento te viene cuando piensas en el Sahara? Un sentimiento de frustración y rabia, de no haberme dado cuenta de lo que ocurría a mi alrededor. Ver cómo la ambición hace mucho daño a las personas y a nadie le importa. Más que sentimiento, lo que me viene es curiosidad por conocer más sobre el Sahara. Saber cómo viven sus calles, su pueblo, lo que se han creado de la nada. Y se me quedó de cuando mi mata a mi casada, que los niños nos ponen el rostro triste, pero una sonrisa siempre desgarrada. ¿Quieres conocer más sobre el Sahara? Soy Fatma, saharaui. Tengo casi 40 años y no he salido jamás de aquí. Nunca quise casarme, ni tener hijos, no. Esta tierra inhóspita no es para ellos. Me niego a que crezcan y tengan dudas sobre su identidad, como me pasa a mí. A veces quisiera huir, pero ¿a dónde? Dicen que nací en un hermoso país que nos arrebataron, del cual solo recuerdo las historias contadas y recontadas por mi madre. Sus ojos humedecen cada vez que pronuncia las palabras de casa. Su casa no está aquí, está en Agüí, la capital de mi país, y el cual solo conozco a través de ella. Mis hermanas, más jóvenes que yo, presumen de familia española, su familia de vacaciones en verano. Tuvieron suerte. Cuando yo era joven no existía el proyecto de vacaciones en Pau. Malditos los que me robaron las ilusiones, malditos los que me negaron mi identidad. ¿Qué soy? ¿Una saharaui exiliada que ni siquiera se les reconoce por nacionalidad? Basta, soy saharaui y mi nombre es Fatma, no me olvidéis. Narra un cuento el origen de las rosas del desierto. En los pliegos de su manto, una señora saharaui trajo un rosal de su ciudad natal. Al morir, el malvado viento del este sopló y sopló, esparciendo sus flores convertidas en piedra por todo el desierto del Sahara. Allí sentía pena por el rosal. Sabía que no todo era un cuento. Quizá hubiera muerto de nostalgia. Con paciencia, recogió sus restos y los plantó en su jardín. Sus paisanos no cesaban de maravillarse ante la magia de su renacer. Al morir allí, revolvieron toda la casa en busca del secreto del rosal. Solo encontraron una regadera con agua de mar. Al abrazarnos, al besarnos,
El alba cunde en nosotros y sentimos la muerte, como sentimos la vida. El alba, querida, existe. ¿Cómo existe tu herida sonrisa, tu angelical voz, tus tiernas manos, tu melancólica mirada? De alba, solo de alba. El alba descansa en tu regazo, en mis manos descansa, y en nuestras bocas repite: solo la huella de los besos lleva la felicidad. Mientras cabalga el alba, va llegando el amanecer, cubierto de ternura, en su umbral, porque el amanecer es tuyo, es suyo y mío todo el amanecer. Mohamed Ali Salem. Si un día nuestro amor desapareciera, recuerda que estoy en el más allá. Entre las estrellas, mi estrella brillará, para que mi amor se entremezcle entre mi rabia y mi odio. Solo así me convertiré en tu eterna reliquia navegando por el cielo. Ali Salem y Sermú. Quizás pienses que tu voz no me llega, que el malvado siróculo rapta antes de llenar mis sentidos. Quizás sueñes que el eco es mudo, el espejo es ciego y los versos se acobardan. Se agolpan tus clones y alborotados pugnan por salir en blanco y negro de mi garganta. A veces escupo, casi siempre mucho, ira, sangre, paz, tierra. Quisiera encadenar tus manos a las mías, el techo oscuro, abrir las estrellas. Quisiera los ojos llenar de rabia. 30 voces, 30 veces cuentan la historia, porque nadie pudo, nada puede domar las voces que rozan el alma. Salam al-Harnawi. Cuenta una antigua leyenda saharaui que si deseas algo con muchas fuerzas, al final te acabas cumpliendo. Saraima, una niña de 8 años, pueblo saharaui, lloraba entre los brazos de su madre porque su amiga Nova acababa de abandonar el campamento. Esa noche, Saraima, con los ojos llenos de lágrimas, empezó a recordar esta leyenda y hizo un pequeño agujero en la jaima, por el cual veía las estrellas, y le pidió con todas sus fuerzas que volviera a su amiga. Al día siguiente, sus padres cosían ese agujero sin saber cómo se había producido. Pero esa misma noche, Saraima volvió a abrir ese pequeño agujero y volvió a pedirle a las estrellas que volviera a su amiga. Así pasaron los días y las noches, hasta que una noche Saraima se dio cuenta que solamente mirando esas estrellas, sin pedirles nada, sabía que estaba cerca de su amiga, porque su amiga, en cualquier lugar del desierto donde se encontrara, estaría viendo las mismas estrellas. Nosotros, al igual que Saraima, y a través de las estrellas, queremos solidarizarnos con el sufrimiento y la lucha del pueblo saharaui.